Cek. Cek, satu, dua. Shalom. Ya, kami sapa sekali nari. Shalom. Ya, pada hari ini kita mengadakan ibadah Jumat si Mbelin. Puji Tuhan, kita boleh hadir di rumah Tuhan ini untuk boleh memperingati, mengenang bagaimana kuasa Tuhan nyata di dalam kehidupan kita melalui kematian-Nya di kayu salib. Sungguh begitu besar kasih Allah kepada kita, sehingga Dia merelakan Anak-Nya yang tunggal untuk menebus dosa kita. Kita dilayakkan oleh kasih kuasa Roh Kudus. Oleh kuasa darah-Nya kita selamat. Mari kita siapkan hati kita untuk masuk hadirat Tuhan. Mari kita ambil sikap tenang. Dengan sepenuh hati, kita akan memulai ibadah kita. Kita akan menaikkan pujian oleh kuasa darah-Nya. Oleh kuasa darah Tuhan, kita ditebus, kita dilingkupi-Nya. Sungguh besar anugerah-Nya menyelamatkan kita menjadi ciptaan baru oleh kuasa darah-Nya. Mari kita nyanyikan kuasa darah Tuhan kita Yesus Kristus, oleh karena salibnya, karena salibnya kita hidup, karena salibnya kita menang. Tuhan yang sanggup berkuasa memberikan mujizat bagi hidup kita. Kita naikkan pujian Karena Salib-Mu. Kita katakan, "Hanya Kau Tuhan di hidupku." Hanya Kau Tuhan di hidupku. Kau berikan hidup yang baru. Darah-Mu menyucikan, pulihkan hatiku. Kau nyatakan Kaulah segalanya. Engkaulah sumber pengharapan. Kuasa-Mu sanggup menyembuhkan. Jiwaku pun berserah hanya kepada-Mu. Yesus, Kaulah Pada kaki salib Tuhan, kita berlindung. Kemuliaan-Nya sungguh nyata di dalam hidup kita melalui Jumat si Mbelin ini. Kita diajak untuk mengenang begitu besar kasih Tuhan, kematian-Nya di kayu salib, pengorbanan-Nya yang begitu besar menyelamatkan kita, umat manusia. Sungguh besar kasih Tuhan. Dia mati di Golgota untuk menebus dosa kita. Kita diselamatkan pada kaki salib Yesus. Hanya kepada-Nyalah kita berlindung. Salib Tuhan, sungguh yang kita muliakan. Kita naikkan pujian pada kaki salib Tuhan Yesus. Kata penaruh ku bas kebaktinta. Runggun gereja bage pe kerina si ngelai i bas kebaktin si sendah enda ngataken mejuah-juah man banta kerina. I bas wari enda icidahken Dibata me kuasaNa man banta, arah kematen AnakNa si tonggal e, e me Yesus Kristus. KematenNa jadi kahulta, gelah kita anak-anakNa si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta, banci ndatken kegeluhen si mbaru. KematenNa e ngingetken kita, maka kita rutang man Dibata erkiteken kekelengen si enggo isehkenNa man banta bage pe doni enda. Utangta e me nehken kekelengen man doni enda, dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Perpulungen si nikelengi Tuhan, asa bancina mari radu ras kita kerina tedis. Sipuji Tuhan, rende kita arah Kitab Ende-enden GBKP nomor 125, siendeken kari ayat 1 ras ayat si peempatken, enggo me berkat Tuhan e ku das Uruk Golgota. I bas gelar Dibata Bapa, si erdiate dingen engkelengi tinepaNa, i bas gelar AnakNa Jesus Kristus, si enggo ngasamken kesahNa guna nebusi manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia, si mereken gegeh man banta guna mersan kayu persilang. Mejuah-juah man banta kerina anak-anak Dibata si lit i bas persadan ras Kristus Jesus. Amin. Berita kerna sura-sura ras perbahanen Dibata. Ras gelah ietehndu maka seh kal belinna kuasa Dibata erdahin i bas kita si tek man Kristus, kuasa si erdahin i bas kita e bali ras kuasaNa si mbelin. Epesus 1 ayat 19. Erpalasken Kata Dibata enda, sipuji Ia alu radu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 121, bait 1 ras peteluken. Man bandu perpulungen, persilaken kami kundul kam. Ende-enden pujin man Dibata. O Tuhan, keleng atendu seh ku langit, kesetianndu seh ku awang-awang. Kebenarenndu seri ganjangna ras deleng, kinibujurenndu seri bagesna ras lawit. Manusia ras rubia-rubia ipekena-kenandu, o Tuhan. O Tuhan, andiko ergana keleng atendu e, ikawalindu aku i teruh kabengndu. Tole sipuji Tuhan alu ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 144, bait 1 ras peteluken. Pertoton perpulungen guna ngendesken man Dibata. Aminna pe kita dem alu kesalahen, erbahan si la ngena ate Dibata segedang-gedang wari. Tapi Dibata e tetap engkelengi kita. Perkuah ateNa tetap simpar i bas kegeluhenta. E maka genduari, mari dage sipake waktunta guna bengket ku bas paksa teneng, guna rukur kerna kinilangasupenta ndalani si ngena ate Dibata. Paksa teneng sibenaken. Pengakun dosa. Kalak jahat megiken pengajak dosa seh ku bas pusuhna, sitik pe la ia mbiar man Dibata. Erkiteken meganjang iakapna bana. Iakapna maka la ieteh Tuhan dosana, janah la ia iukumNa. Rananna jahat, janah melala takina, si mehuli dingen pentar, lanai ia nggit ngelakokenca. Mazmur 36 ayat 2 seh 4. Tole nari kita ngakuken dosanta arah ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 78, bait 1, 3 ras pelimaken. Asa bancina man bandu kerina perpulungen, mari kita tedis. Berita pengalemi dosa. Selaku persuruhen Dibata, aku nehken katana man banta kerina nina, "Terpujilah Dibata erkiteken kiniulinNa si mulia, si icidahkenNa man banta arah pemereNa i bas AnakNa si ikelengiNa. Sabap erkiteken Kristus kita enggo itebusi, e me dosa-dosanta enggo ialemi Dibata. Seh kal belinna kiniulin Dibata." Epesus 1 ayat 6 seh 7. Malem kal ateta erkiteken dosanta enggo ialemi Dibata e, maka sipuji Ia alu ras kita ngendeken Kitab Ende-enden GBKP nomor 309, bait 2 ras peteluken. Genari sebiken persembahen pujian Padus Runggun. Man bandu ipersilaken kami. Terpuji Tuhan arah ende-enden si enggo isehkenndu, sungguh luar biasa. Kam kerina tetap ipasu-pasu Tuhan. Terpuji gelar Tuhan. Seh me kita ku bas pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ibuat i bas Masmur 40 ayat 13 seh 17. Enda siogeken secara responsoria. Setiap ayat si ganjil kami ngogekenca, si genap kam kerina perpulungen. Kiniseran si ngkeleweti aku la terbilegai lalana. Dosa-dosangku ngelis-ngelis aku, e maka lanai aku erpengidah. Teremna imbang-imbangku, lalan asa buk i bas takalku, em erbahanca bene ukurku. Bahanlah maka kalak si atena munuh aku, talu dingen bene ukurna, janah kalak si ersurak ngenen kesusahanku, surut dingen mela iakapna. Ersuraklah dingen meriahlah iakap si ndarami kam. Kerina kalak si ngataken bujur perban enggo ikelinindu ia. Tetaplah ngataken, "Andiko muliana Tuhan." Masmur Seh i jenda me pengogen Kata Dibata bagin si pemena. Ketuahen me kalak si megiken Kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. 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 Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Sope kita ngaloken Kata Dibata, mari sipebulat ukurta, ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Dibata, Bapa kami, si tetap erkeleng ate nandangi kami. Ersemulih kami lako ngataken bujur man bandu, Tuhan, sebab itemanindu kap kami. Bahkan asum kami bengket ku bas doni si dem keguluten pe, isampatindu kap kami lako naluken dosa si man sirangenken. Erlajar kal kami arah keleng atendu i bas wari Jumat si mbelin enda. Erlajar kal kami arah Kam nggit mate guna nebusi dosa-dosa kami. E maka kesikel kami, Tuhan, kerinduan kami. Jangan pernah tinggalkan kami, sehingga kami dimampukan menjalani semua dinamika kehidupan, gelah banci dat kami kemenangen. E maka ngeranalah Kam i bas warindu enda, Bapa. I bas Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Kata Dibata si jadi palas renungenta ntah pe khotbahta wari enda. Baik kita si i gereja, bage pe kam si i rumah atau i japa pe kita ringan, rikutken media YouTube-ta i tengah-tengah runggunta enda. Lukas 23 ayat 44 seh 49. Bage pe itambahken kami rikutken temanta sekali ndai me i bas Roma 5 ayat 10. E maka i bas Lukas bage pe Roma enda ogeken kami man banta bagenda nina Kata Dibata. Kira-kira pukul 12 matawari lanai ersinalsal, janah gelap kerina negeri e seh pukul 3. Kire-kire Rumah Pertoton merigat erbelah dua. Serko Jesus alu megang, sorana nina, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingku." Kenca ikatakenna si e, mate ia. Asum idah kepala perajurit kai si enggo jadi, ipujina Dibata nina, "Tuhu-tuhu ia la ersalah." Kalak si nterem si pulung i je ngenehen-ngenehen, mulih ku rumahna nemtem ibana kenca idahna kai si enggo jadi e. Kerina teman-teman Jesus, ikut pe diberu-diberu si enggo ngikutken Ia i Galilea nari, dauh-dauh nari ia tedis ngenehen kejadin e kerina. E maka nina Roma 5 ayat 10, "Gelgel nari kita imbang Dibata. Tapi enggo iperiahken Dibata kita ras diriNa arah kematen AnakNa. Tentu terlebih-lebih genduari, adi kita enggo meriah ras Dibata, la banci lang ikelinina me kita arah kegeluhen Kristus." Seh i jenda katenda, mejuah-juah man banta kerina. Shalom. Perpulungen si kelengi Tuhan, bage pe si kelengi kami. Tema Kata Dibata i bas wari enda rikutken si enggo irungguken panitia bage pe ras runggun gereja, e me iperdameken ras Dibata arah salib Kristus, atau didamaikan dengan Allah melalui salib Kristus i tengah-tengah kegeluhenta. Sitik kata lebe bas kami nari keluarga panditandu. Salibmu, Yesusku, perlindung, air hayat, Golgota. Pancaran yang agung. Jadi kami keluarga pendetandu, Pendeta Agustinus Ginting Manik sekeluarga mengucapkan selamat merayakan Jumat Agung, merayakan tentang Tuhan Yesus yang mau mati untuk menebus dosa-dosa kita, agar kita senantiasa rindu untuk mengampuni. Enda ini kerinduan kami, enda kesikel kami sebagai panditandu, sebagai kemahen Tuhan si ipercayaken Tuhan guna ngelai kam i bas sada periode enda. Bagaimana kita akhirnya semakin hari semakin merasakan, semakin bisa melihat makna kematian Yesus dalam kehidupan kita. Jangan hanya sekedar rutinitas mengucapkan Yesus mau mati untukku, mau mati untukku, darehna enggo maler guna aku. Jangan kita hanya hebat dalam memperkatakan perkataan-perkataan seperti itu, tapi kita tidak punya kerinduan untuk mau meneladani, mengikut apa yang dilakukan Yesus dalam kehidupannya di tengah-tengah kita. Sekalak pendetanta, asum kami pembinaan, pandita ras pertua diaken kerina maka reh nina, ternyata khotbah yang berhasil itu, atau firman Tuhan yang berhasil disampaikan kepada jemaat, yang pertama, kalau itu dari khotbah atau penyampaian firman, hanya 10%. Semaka bicara tenahkenndu pe pendeta paling spektakuler, paling hebat, maka berdasarkan penelitianna 10% ngenca banci mempengaruhi kita. Lalu yang kedua nina teladan. Teladan itu juga hanya 30%. Dan yang ketiga adalah perkunjungan atau datang. Itu yang lebih 50%. Yesus enggo lakokenna telune. Katana enggo sehkenna. Usihen teladan enggo cidahkenna. Dia datang sudah dia perlihatkan, bahkan la ka terjeng reh ngenca. Tapi dia mau berkorban. Dia mau mengalami kematian guna kam, guna aku, guna kita. E maka mari sibelasken, Jesus mate guna aku. Sekali nari, Jesus mate guna aku. Karena salibmu. Ya, kita coba nyanyikan bersama, dua, tiga ya. Karena salibmu ku hidup, karena salibmu ku menang. Engkau yang berkuasa sanggup tu melakukan mujizatmu. Sekali lagi katakan, karena salibmu ku hidup, karena salibmu ku menang. Engkau yang berkuasa sanggup tu melakukan mujizatmu di hidupku. Perpulungen si kelengi Tuhan. Aku la kueteh seh i ja kesikelta. Sampai di mana kerinduan kita untuk bisa melakukan apa yang dikatakan oleh salah satu nyanyian kita ini tadi. Bahwa Engkau yang berkuasa sanggup untuk melakukan mujizatmu di hidupku. Artinya, sejauh manakah kita percaya bahwa memang mujizat Tuhan itu bisa terjadi sampai sekarang ini? Aku pernah nge jumpa ras perpulungenta, tapi memang sentabi labo tiku engkuani ia sebab bapa ndai enggo kalana lit bage. Maka nina, "Madi man bangku Pandita, mujizat e hanya terjadi pada masa Yesus ngenca," nina. "Adi genduari labo," nina. Sanga saya rujung geluh, la memang terpekenalah prinsip berpikirna bage. Tapi ya, biarlah, semua sudah kita sampaikan. Sebagai pendetandu, kami mau katakan bahwa mujizat itu masih bisa terjadi. Amin ya. Dan mau terjadi, amin ya. Akan terjadi, amin ya. Persoalannya semau apa kam? Seh i ja kam nggit bere dirindu, gelah kuasa Tuhan e mpengasup kam guna ngelakoken mujizat i bas dirindu. Jangan bayangkan mujizat itu seperti ketika Musa berdiri, dia membelah laut supaya bisa berjalan. Jangan. Jangan lagi membayangkan seperti ketika Yesus berjumpa dengan seorang orang yang buta, lalu dia buat matanya celik, dia bisa buat melihat. Jangan. Ola berpengharapan maka aku banci erbahan mujizat. Ketika ada orang 5.000 orang yang belum makan, bisa kuberi makan dengan lima roti dan ola. Labo e zamanna. Banyak mujizat yang sebenarnya bisa terjadi dalam kehidupan kita. Salah satu mujizat yang perlu kita pelajari bersama seperti yang sebelumnya tadi adalah rindu untuk mengampuni. Itu mujizat. Kematen Tuhan Yesus e jadi kahulta. Kahul itu semacamnya semacam persembahan sebenarnya. Ya, itu menjadi persembahan yang hidup oleh karena kita. Gelah kita anak-anakna si arusna iukum erkiteken dosa-dosanta banci ndatken kegeluhen si mbaru. Sebagai pendetandu, saya harus sampaikan itu bagi kita. Adi labo lit kecikelta guna erlajar terus nadingken dosanta, nadingken si la benar, male denga nge geluhndu e. Male. Sayang kal kari dahndu. Banlah umpamana bicara si dahiken sada dahin. Latih la tampil latih, las la tampil las, udan la tampil udan. Kadang kam berkorban ras si debanna. Tapi la maba ngaruh, tidak membawa pengaruh dalam kehidupan yang baru. Sia-sia. Kematenna e ngingetken kita maka kita rutang man Dibata, erkiteken kekelengen si enggo isehkenNa man banta, bage pe doni enda. Perpulungen si kelengi Tuhan e ngatakenca man banta bahwa kita memiliki utang yang harus kita bayar. Tidak gratis loh darah Yesus itu. Siapa yang katakan kita ditebus dengan gratis? Tidak gratis. Bayarannya mahal. Kai bayarenna? Kesah Jesus bayarenna. La palas vulgar kal si bahan film nah ndai mekin. Tapi dahndu memang ya kari sitik kal memang angkatken kami, la memang kerina kal turiken kami je. Tapi yang jelas kan luar biasa bagaimana proses pencambukan Yesus. Film The Passion yang terakhir itu kan sebenarnya itu sudah hampir mendekati, lang-lang abo bage, lebih keras denga. Bicara kin ndu cambuk ndai, catatan si pernah baca kami. Cambuk e bas tiap-tiap gedang-gedang cambuk ndai, enggo ipasang je pecahan kaca, pecahan tulang, pecahan besi ras si debanna. Dahndu me bas The Passion ndai asum icambukken tentera me ku meja imam ndai, leket nge je me kita-kiteken tertancap nge. E galarna. E tebusna. Sampai di mana tersentuh hati kita, pusuhta, untuk bisa mau dipengaruhi oleh kematian Yesus itu, mengubah pola hidup kita. Kita rutang. Utangta kai, e menehken. Nah, enda kakap dulu si sedapna bikin kesahna enggo asamkenna nebus kita. Utangta e ngenca nehken kekelengen man doni enda dingen ikut mersan kayu persilang Kristus. Galari utangndu. Galari. Ola kari seh kari rujung geluhta e la kam pernah nggalari utang. Aku kuinget merenda melayani kami Durin Tingungah, sentabi ya. Terakhir meningen acara, sope serahken anak beru man kami runggun gereja acara. Ngerana anak beru. Kami mewakili keluarga kerina, man bandu kam kerina kalimbubu kami, seh ku puang nu puang. Anak, kerina kam kekelengen kami, sembuyak senina kami sebagai anak beru. Teman meriah runggun gereja, anak kuta, arah mik kataken e. Ntah apai di antara kam si sangkut denga utang-utang si mate enda, ngata kam, nina. Kari ngerana kita. E jelas kal. Mohon-mohon tentu anak beru ndai lo ka bo sada kinitekenta. Lit ka nge anak beru ndai, KTP-na ka ngenca Kristen bage, lang lo pernah gereja. Tapi gendekna ate ku ngatakenca, ia pe pahamina bage. Bahwa utang itu harus dibayar. Ise kin deba si rutang e, pendeta? Kerina kita rutang e, aku pe rutang, kam pe lang, kam pe ue. Labo kam si lang mekin, kerina kita. Persoalannya apakah kita masih merasa itu utang atau tidak, ngini kan. Saya mau ajak kita kembali untuk bisa lebih realistis melihat dalam kehidupan kita. La gampang ya, tidak mudah. Lukas 23 ayat 44 sampai 49, dalan perdamen kita manusia ras Dibata e enggo icidahkenNa mulihi. Ndai enggo putus erkiteken dosa. Tapi arah Lukas ndai enggo icidahkenNa sada lebe, kire-kire Rumah Pertoton merigat erbelah dua, lanai lit batasen manusia ras Dibata. Kire-kire bicara siban bahasana kemarin layar, bage kira-kira. Ada layar di belakang mimbar, di antara pembatas antara tempat yang suci dengan tempat yang maha suci itu terbuka. Me banci sibayangken uga Bait Allah i bas kalak Jahudi mekin. Tempat si nterem, baik si enggo sunat ras langa sunat, e maka ingan si peduaken, e khusus kalak si enggo sunat, ingan si peteluken, e hanya imam ngenca banci ku je, ingan si peempatken, e imam si badia ngenca banci, imam si mbelin. Hanya sada imam si mbelin. Antara batasen si e kerina lit kire-kire em si merigat e, Emban kami bahasana supaya kita bisa memahami. Artina lanai lit nari batasen antara kita ras Dibata. Serko Jesus alu megang sorana nina, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingku." Memang kalau kita hanya sekedar membaca, sepertinya kata-kata biasa. Tapi coba kalau seandainya kita dalam kondisi dying. Dying ningen e enggo sekarat. Lawes me. Bicara ndu si belasken kata-kata si enda. E mbages nge permakanne, bage makan e ku bas kita. Kami sebagai panditandu adina lit kenca kam pamana dalam kondisi dying. Adi lit kenca perpulungen e enggo ruang ICU, maka nina perumah sakit pe enggo me pebue ertoto nina. E maka ipindoken kami gelah banci kami bengket ku bas, e nge kusikken kami kataken, "Tuhan, ku bas tanNdu kuendesken geluhku," nindulah. La persoalan begina ntah lange, la persoalan dia masih memahami atau tidak, tapi kita percaya Tuhan bisa memberikan pemahaman itu bagi dia. Perpulungen si kelengi Tuhan, adi sikataken bahwa, "O Bapa, ku bas tanNdu kuendesken tendingku," bagaimana kita bisa merasakan Yesus yang dalam kondisi yang sudah mau mati tadi, tapi masih bisa berserah bagi Tuhan? Nah, ini luar biasa memberi pengaruh. Semaka sikap murid-murid Tuhan pada waktu itu adalah nemtemi bana. Wah, bage menyesal. Ngenehen kejadin e kerina, rasa berduka yang luar biasa. Ola kari sempat kam nyesal lebe maka enggo kam kari galar utang. Ya ola. Manai kari tergalarindu pe. Sentabi ya, sentabi. Ape ka bas dendu kondisi-kondisi kegeluhenta. Umpamana lit dendu temanta si la sicocoken ndai enggo maka ndu ia sakit, mekelek. Ula timai ia lawes, maka dahi, dahilah. Ape ka kandu di sehat-sehat nge mekin, dahilah. Selesaikan semua dengan baik. Sebagai pendetandu kami harus sampaikan itu nandangi kita. Engkai maka bage? Sebab jelas kataken Paulus Roma 5 ndai, gelgel nari kita imbang Dibata nina. Tapi enggo iperiahken Dibata kita ras dirina arah kematian anakna. Nah, ini luar biasanya loh. Kematian Yesus itu yang membuat kita iperiahken kembali. Bisa akrab, dekat kembali. Janah genduari adi kita enggo meriah ras Dibata, la banci lang, ikelinina me kita arah kegeluhen Kristus e bage. Supaya jangan ada satu pun yang menjadi penghambat, yang membuat jalan keselamatan itu terlepas dari kita. Ayolah, datanglah, memberi warna, memberi rasa, mereken nanam. La persoalen adi rehna kalak e, "Ia, ia nimin si dua dilakapna mela, ia kam reh bage," la persoalen kerina. Aku dehndu bagin kata Dibata ndai si ngatakenca ndai enggo iogeken liturgosta me dehndu nina ndai. Bas siapa ia? Enda ayat 16. Mazmur 40:16 nina ndai, "Tersenggetlah dingen melalah iakap kalak si nawa-nawai aku." Lo man ukurenkenndu kai nina kalak, kai ukur kalak. Kalau kam mau berubah, kalau kam mau bertobat, kalau kam mau meninggalkan ketidakbenaran itu, lakukan sekarang. Geluhta enda labo sieteh kerina. La sieteh. Sengget-sengget nge kita melala me bage. Kami 27 tahun pelayanan kami, idah kami si e. Reh berita, pendeta, lanai kali si anu, mejile kam mesti ngerana mene, denga kal kami sirang kede nari ningku. Pernah bage ningku man perpulungenta. La lit nindu, ras kami ndai kede cerita-cerita ningku. Serumah enggo ka innalillahi. Siapa yang tahu semua ini ke dalam kehidupan kita? Ayo, pakai kesempatan yang ada, memberi rasa. Saya mau ajak kita, mungkin kamu sudah pernah lihat ini begitu, tapi ayolah kita memberi diri membawa rasa sukacita dalam kehidupan kita. Kalau sudah pernah jadi pengulangan, kalau belum, ayolah kita ambil filosofinya dari klip ini ya. Filosofi kopi dan gula. Saudaraku, ada tiga kasus. Kasus yang pertama, jika kopi terlalu pahit, siapa yang disalahkan? Gulalah yang disalahkan karena terlalu sedikit hingga rasa kopi menjadi pahit. Kasus kedua, jika kopi terlalu manis, siapa yang disalahkan? Gula lagi, Karena terlalu banyak hingga rasa kopi terlalu manis. Kasus yang ketiga, jika takaran kopi dan gula berimbang, siapa yang dipuji? Tentu semua akan berkata, "Kopinya mantap." Ke mana gula yang mempunyai andil membuat rasa kopi menjadi mantap? Mari ikhlas seperti gula yang larut, tak terlihat tapi sangat bermakna. Gula pasir memberi rasa manis pada kopi, tapi orang menyebutnya kopi manis, bukan kopi gula. Kenapa putus? Gula pasir memberi rasa manis pada teh, tapi orang menyebutnya teh manis, bukan teh gula. Orang menyebut roti manis, bukan roti gula. Orang menyebut sirup pandan, sirup apel, sirup jambu, padahal bahan dasarnya adalah gula. Tapi gula tetap ikhlas larut dalam memberi rasa manis. Akan tetapi, apabila berhubungan dengan penyakit, barulah gula disalahkan, disebutlah penyakit gula. Saudaraku, begitulah hidup. Kadang kebaikan yang kita tanam tak pernah disebut orang, tapi kesalahan akan dibesar-besarkan. Ikhlaslah seperti gula, larutlah seperti gula, tetap semangat memberi kebaikan, tetap semangat menebar kebaikan, karena kebaikan tidak untuk disebut-sebut, tapi untuk dirasakan. Selamat ngopi. Intina ku je nge me bage. Jadi, sijagarken memang tempe bage, tapi memang begitu realita kok dalam kehidupan kita. Nggak apa-apa, labo dalih. La pe inget kalak kita bas si mehuli e bage, bas si inget. Memang bage kin semalna. Ya, 10 kari perbahanenta si mehuli, sada kal, e pe sada pe kal seh e, tik kal je, dahndu bagi perkotaken, tik kal. Tik saja kal je la cocok, ia mis ngelana bo idah si 10 ndai bage. Nggak apa-apa begitu, tapi itu realita dalam kehidupan kita. Hari ini saya mau ajak sebagai pendetandu, ayolah kita belajar ya. Apalagi kita belajar nih dari perjamuan kudus ini kan begitu ya. Uga Yesus ngelakoken si enda, padahal enggo tehna, sada meja ia ras kalak si ndayaken ia kari. Sada meja ia ras kalak si mersauken ia, ndai hebat kal tempa akapna me bage. Ise, ise, ngata kam nia mis, mis kang tagangina pisauna me kin. Tenang saja kam nia. Kira-kira secara tidak langsung, manuk nge kari nyadarken kam, nina ka Yesus me bage. Pas nge bage. Jangan-jangan bisa seperti itu begitu. Tapi memang aku pernah kang sitik kal kesaksian kami, tah enggo pernah kataken kami bage, salah sada ingan pelayanan kami. La palah kukataken kal runggun si apai. Jadi tangtang kami ku JPJJ, la biasa bagelah, senek la pernah keri. Bage. Njage si mamangna ateku, ras nge je kari kundul sada ingan PJJ bage, tapi si enda matana tajam bage bana ku je. Ina uga bage. Jadi dungna sekali kusungkun, uga maka bas kutanta enda nina PJJ bage senek la keri ningku. Biasana adong palastik nina kang ningku bage. Bage, mi biasa ka di kuta, lang di jenda la pernah, la pernah. La pernah, bage. Adi jame adong palastik nina ka bage kira-kira ingan senek bage. Terus nina sekalak je ngerana, bagenda, pendeta, gua ningku. Adi kerina kari kami man senek PJJ enda, kam jaminisa keselamaten kami nina. Aku ningku. Asal sitotoken kari pangan enda, sada pe ula kam mbiar pan. Aku jaminna ningku. Mulai jenari enggo man pesikapen tuan rumah ka plastik dungna bage saja bage. Kepeken mbiar ka ia je radu rukur, la kalah tamasiah ka kari ku jenda atena bage. Kepeken lit je telu gap je bage, telu kelompok bas kuta ndai. Persoalen sada ras si debanna lah ia bage. Reh ka nge PJJ, sada ingan PJJ. Nuriken penggejapen ka nge bage. Reh aku Tuhan, ras ka nge ngendeken ce bage. Tapi matana reh aku Tuhan, ngadap man bandu, nina ka me kin. Tentulah di kita kuta me kin. Yesus dudurken tandu banna ka legatona, padahal lo lit adi je Bapak Cakra, enggo merawena ndai bage. Ayolah begitu, semeja loh. Satu meja loh Yesus itu dengan dia. Tapi dia bisa menerima, dia bisa sadar itu, dia tahu itu begitu. Ketika bengket kita lakon persadan si badia, dahin si badia kap enda. Iserapken khusus guna Tuhan, la banci ilakoken alu mekarus. Bicara pe genduari, engkai maka silakoken lakon persadan wari Jumat, la wari Kamis? Sebab kita ngelakokenca dalam rangka peringet-ingeten. Kari dahndu ikataken si e man banta me kin. Maka kita ngelakoken enda e me peringet-ingeten kerna kematen Jesus. Peringet-ingeten kerna kematen Jesus e katawari si pasna wari Jumat. Memang ketika hari Kamis malam dia melakukan perjamuan. Tapi dahndu, memang kari ya, sitik-sitiklah kubuka man bandu me kin. Bas Alkitab la lit kata-kata perjamuan kudus. Yang ada perjamuan malam. Ya, perjamuan kudus itu adalah setelah selesai Alkitab kita, maka bapa-bapa gereja ngatakenca endam perjamuan kudus. Perjamuan lakon persadan si badia. Maka sada lebe kita labo sikataken perjamuan malam. Perjamuan kudus. Dalam rangka apa? Mengingat tentang darah Yesus yang mengalir itu. Em sialoken kita kari. La kuteh seh i ja dahndu perenungenndu, enggo kari alokenndu anggur ndai, sampai di mana kam bisa merasakan, "Ih, dareh Jesus ndai maler guna aku." Alokenndu roti ndai, seh i ja kam gejapken kula Jesus tercabik-cabik kerna aku. Gia memang gua kasih bal, ndeka terambat gundari me kin deba fotona kang, lit ka je dari kitab kirimna bage. Bage kang hosti gundari me kin, lang-lang abo budayata kal situhuna bage lah. Tapi ya agak susah menghambatsa bage. Kita budayanta situhuna roti bantal gunting-gunting denga nge bage. Ah, budaya Katolik situhuna. Tapi labo dalih ya, situlis ka lit je kata-kata me kin, e maka sifoto. E maka kirimna kata-katana bage. Alkitabiah kal bage lah. Badia kal bage, sanga motosa bage. Enca si kita kalah kari bage ya. Perjamuan kudus itu dahin si badia, labo enda gelah-gelah enggo. E maka arus isikapken alu mehuli begitu ya. Lakon persadan si badia guna peringet-ingeten man Tuhan Jesus. Sada lebe, aspek masa lalunya, Tuhan Jesus enggo mate guna kita. Masa kininya, kematian Tuhan Yesus siberitaken. Masa ke depannya, jadi pengharapan. Nah ini ya, maka i bas wari pendungi pagi, petala-tala meja kita ras Tuhan, adi banci min bagi si enda ka kita pagi ras Jesus e. Sada meja. Tapi sada pe lanai lit je si biak Judas. Sada pe lanai lit je si biak Petrus yang menyangkal. Sebab kerina adalah biak-biak si enggo ipebadiaken ndai. Janah ingat, labo lit unsur magisna i bas roti ras anggur e. Sabap aku pernah nge bage kunanami. Gua maka babandu roti ena mulih ningku, sakit anakta rumah pendeta nina. Labo lit e bage ya. E maka kerina ngawan i perpulungen ras serayan Tuhan GBKP Cengkareng. Ayolah. Ulih perjamuan kudus enda kari, ulih lakon persadan si badia enda kari, ayo, iperdamaiken kita ras Dibata arah salib Kristus. Didamaikan dengan Allah melalui salib Kristus. Tutup kami alu ngatakenca. Mari lakoken lakon persadan si badia sebagai bagin dahin si badia man kita si iserapken khusus guna Tuhan. Tentu pindolah lebe man Tuhan, maka kita ipebadiakenNa. Supaya lebih mendalami persiapan kita guna banci kari kita ngangkai makna kematen Jesus e, makna darehna ras kulana si icedai ndai. Sekali kari ras-ras kita guna ngidah kai si enggo ipersiapken panitia drama singkat man banta kerna proses penyalipen Yesus. Mari ras kita lebe ertoto, ertoto kita. Bujur Tuhan, kataNdu enggo aloken kami. Ngadi kemahenNdu ngerana. Tapi paksa enda terus denga nge Kam ngerana, terutama arah penampilen si enggo persiapken Permata sebagai panitia, supaya kami lebih memahami lagi, lebih memahami, lebih mendalami kerna kematenNdu i kayu persilang guna kami. PengasupNdu kami guna bagin bas si enda, gelah kari bas kami bengket ku bas lakon persadan si badia, lebih payo persikapen kami. Sebab i bas Yesus kami ertoto dingen erpengendes man baNdu saja. Amin. Cepat jalan! Cepat, bangun! Ayo! Cepat! Bangun! Cepat! Cepat! Bangun! Bangun! Hei! Bangun! Dan pikul salib ini! Cepat! Cepat! Cepat pikul salib itu! Cepat! Cepat! Ayo jalan! Ayo jalan! Cepat! Cepat jalan! Bangun! Bangun! Hei! Angkat dia, cepat! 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 Angkat dia! Hei! Bangun! Bangun! Ayo jalan! Jalan! Cepat! Ayo jalan! Bangun! Hei! Ayo, cepat! Cepat! Bangun! Bangun! Bangun, cepat! Raja dari segala raja. Bangun! Hei, minggir! Ibu, minggir! Sesungguhnya aku telah membuat sesuatu yang baru. Hei, minggir! Ayo, cepat! Cepat bangun! Jangan halangi jalannya! Jangan jalan! Ayo! Ayo, cepat! Ayo, jalan cepat! Hei! Hei, kamu! Tolong bantu dia! Cepat, cepat, cepat! Cepat, cepat! Cepat! Bantu dia! Cepat, kau bantu dia! Ayo, bangun! Jalan! Ayo, cepat, jalan! Oh, raja para orang lemah, harimu telah tiba. Bangun! Minggir! Beri dia jalan! Cepat, cepat, cepat! Raja seperti ini. Tidak ada raja seperti ini. Mukanya saja tidak seperti raja. Ayo, bangunkan salib ini. Cepat, cepat, cepat. Ayo, salibkan dia. Salibkan dia. Bangun. Ayo, bangun. Cepat. Ayo, ikatkan dia. Mahkota untuk sang raja. Bapa, ampunilah mereka, sebab mereka tidak tahu apa yang telah mereka perbuat. Hei, bukankah kau Kristus? Jika kau Kristus, selamatkanlah dirimu dan juga kami. Hei, Gestas, tidakkah engkau takut kepada Allah? Kita memang bersalah, setimpal dengan apa yang telah kita perbuat. Tetapi orang ini tidak bersalah. Yesus, ingatlah diriku apabila Engkau datang sebagai Raja. Aku berkata kepadamu, sesungguhnya engkau akan bersama-Ku di Firdaus. Eloi, Eloi, lama sabaktani? Allahku, Allahku, mengapa Engkau meninggalkan aku? Sudah selesai. Bapa, kuserahkanlah nyawaku ke dalam tangan-Mu. Bagem sitik si banci siidah ipesikap anakta sebagai panitia Paskah. Ya, mungkin juga kita tidak terlalu bisa atau tidak akan sanggup mendramatisir dengan benar bagaimana seharusnya yang dialami oleh Yesus. Tapi setidaknya ini tadi menjadi gambaran bagi kita i bas kegeluhenta. E maka i bas kita bengket kami enda kari ku bas lakon persadan si badia, rende kita lebe persikapenta, pengorbananmu sempurna. Mari kita pusatkan hati dan pikiran kita, rende kita i bas kita ersikap guna muat bagin ku bas lakon persadan si badia enda. Amin. Turang ras senina i bas Tuhan Jesus Kristus. Sebab enggo kita pulung i jenda erbahan penginget-ingeten kerna kematen Tuhanta Jesus Kristus. Sibegiken lebe kata i bas Pustaka Si Badia nari kerna lakon persadan si badia nina, "Sebab i bas Tuhan nari enggo seh man bangku si enggo kupeseh man bandu pe. Maka adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia idudurken, ibuatNa me roti, ikatakenNa bujur, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, 'Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu, lako peringet-ingeten. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku.' Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, 'Buatken, inemken kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu si niamburken man gunandu, lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku.' Tep-tep kali dage adi kam man roti, dingen minem tare calung e, iberitaken kam kematen Tuhan seh nge Ia reh mulihken. Arah lakon enda sicidahken persadanta ras Tuhan, gelah reh tetapna siinget kematenNa gunanta. Erteguhna pe persadanta ras Ia. Asum siinem lau anggur si enggo ipasu-pasu, alu ngataken bujur man Dibata, makin e nuduhken maka kita dat bagin i bas dareh Kristus. Erkiteken sada nge roti e, e maka kerina kita aminna pe nterem. Sada kula nge, sebab kerina kita dat bagin i bas roti si sada e. Bage pe gelah erteguhna persadanta ras sapih-sapih kita, bagi si tersinget i bas Johanes 17:21, gelah kerina ia ersada, bagi Kam, Bapa, ras Aku, dingen Aku ras Kam. Maka ia pe ras kita ersada, gelah tek doni enda, maka Kam si nuruh Aku. Enda me kata Tuhan kerna lakon enda. Tapi gelah lit gunana gelah arah lakon enda kita pe kenan i bas perkuate Dibata. Sieteh nge maka la atan kita i bas lakon enda adi siakap kita kalak bujur. Lang. Ngaku me kita lebe, maka la metunggung meparas kita erkiteken dosanta. Ngaku me kita maka Tuhan ngenanami kiniseran. Ia ngasamken kesahNa gelah kita daten pengalemi dosa, gelah iperiahkenNa kita ras Dibata bage pe sapih-sapih kita. Ngaku me kita, maka asa ngasupta alu penaruhken ras pengiahken Kesah Si Badia, ateta perobahi perukuren ras peraten, ngikutken Tuhan Jesus Kristus. Kasa kalak si bage ukurna ialoken Tuhan Jesus i bas lakon persadan si badia enda. Dage kalak si nama kecedan alu lagu langkahna, janah ipemersikna ukurna, la arus iatankenna dirina i bas lakon persadan si badia enda. E maka kalak si man roti Tuhan, ntah minem tare calungna alu cara si la patut, banci ia iukum, sebab ersalah ia nandangi badan ras dareh Tuhan. Dage tep-tep kalak nguji banalah, jenari ipannalah roti e dingen minem tare calung e. Tapi la isehken kata enda man bandu, maka mbiar kam ndahi lakon enda. Labo idilo Tuhan Jesus kalak si serta, tapi kalak perdosa idilona. Kalak si ngakuken kesalahenna ras perlatunggungna, si erkadiola ras jera atena. Kalak si medersa ukurna, si latih dingen beraten, erkite-kiteken dosana, ia me kap idilo Tuhan. Arus dage nguji bana sekalak-sekalak, rikutken penungkunen si nisehken genduari man bandu, e maka tedislah kita kerina. Aloilah penungkunen enda si pemena. Tuhu ceda kal atendu kerna dosandu. Si peduaken. Tuhu tetap kinitekenndu ku bas perkuah ate Dibata, janah maka arah Tuhan Jesus kita daten pengalemi dosa. Si peteluken. Tuhu tetap atendu mperobahi lagu langkah, perukuren si la sentudu ras peraten Dibata, dingen nggeluhken geluh si mbaru ras Tuhan Jesus Kristus, si icidahkenndu i bas persadanndu ras temanndu si sada kiniteken, alu penaruhken Kesah Si Badia. Adi tuhu bage atendu, nindulah sekalak-sekalak, "Tuhu bage ateku." Sidahi genduari Tuhan Dibata alu pertoton, sekalak-sekalak nina i bas ukurna, mari ras kita ertoto, ertoto kita. O Tuhan, si erkuah ate ras erlias ate nandangi aku. Aku sekalak perdosa ngadap i lebe-lebeNdu, ngakuken kerina dosangku. Kerna si e arus maka iukum Kam aku, bene rasa lalap. Tapi ceda ateku erkite-kiteken si e, janah jera aku. Pengarapenku saja ku bas persembahen ni Tuhan Jesus man gunangku. Alemi min dosangku, petetap ateku, maka ngasup pe aku mersan kayu persilang i pudi Tuhan. Petetap min kinitekenku, pegegehi min aku. Petetap min pengarapenku, erpalasken kinitekenku, si kuakuken radu ras perpulungenndu i doni enda. Amin. E maka mari ras-ras kita ngakuken kinitekenta, raduken kerina kalak si tek i bas kerina paksa ras ingan i doni enda, ninta dage ras-ras. Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasaNa, si nepa langit ras doni. Aku tek man Jesus Kristus, AnakNa si Tonggal Tuhanta, si jadi arah Kesah Si Badia, tubuh idur si nguda-nguda nari, si so keliamen, tergelar si Maria, si ngenanami kiniseran sangana pemerintahen Pontius Pilatus. Nipakuken kayu persilang, mate, jenari ikuburken. Nusur ku doni kematen, peteluariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata, Bapa si la ersibar kuasaNa. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia, persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, aku enda persuruhen Dibata i bas dahin enda. Janah erpalasken kata Dibata ngataken man bandu, "O anakku, malem atendu, dosandu kerina enggo ialemi." Bage nina Tuhan man bandu kerina. Amin. Kundul kam kerina, rende kita ibabai song leader ras pemusikta. Kitab Ende-endenta nomor 165, bait 1 saja. Marilah, sebab kerina enggo sikap. Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je idudurken, ibuatna me roti, icepik-cepikna, iberekenna man ajar-ajarna, bage pe kenca dung man ibuat Jesus calung. Jenari nina buatken, "Enda me kulangku si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe nina buatken, "Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Buatken. Enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangku, si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken. Calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Sabar ya. Kubuatken, enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangku si ibereken man gunandu, lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, enda me kulangku si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku. Buatken, calung enda padan si mbaru i bas darehku, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku. Cukup anggur, cukup roti, Adi la cukup roti, gelah berbagi kita. Adi la cukup roti, sicepik-cepik rotinta, bagem si iaturken Tuhan pe i bas paksa enda, e si mehulina, gelah kerina kita dat bagin. Sicepik rotinta, sekalenda memang i bas pengaturenken Tuhan pe akap kami la semal bage galangna rotinta, tapi bagem ate Tuhan gelah erbagi ka kita, gelah temanta pe banci daten roti. Anggur cukup, tapi rotinta bagi si kurang, kerina i bas pengaturenken Tuhan. Man bandu kam, teman-teman kami pertua diaken, silahkan balik saja kam ku lebe perpulungen. Apai kam salah sada si banci berbagi roti lebe man pertua diakenta, si langa daten roti, silakan. Silakan. Cepik rotindu, silakan datangi ke jemaat. Ola lit sada pe si la dat roti. Ola lit sada pe si la dat roti, gia pe cepik labo dalih, kerina jadi kemulian man Tuhan. Sudah? Adi Tuhanta Jesus Kristus berngina i je Ia dudurken, ibuatNa me roti, icepik-cepikNa, iberekenNa man ajar-ajarNa nina, "Buatken, panken. Enda me kulangKu si ibereken man gunandu. Lakokenlah bage guna peringet-ingeten nandangi Aku." Bage pe kenca dung man, ibuat Jesus calung jenari nina, "Buatken, inemken kerinana taresa. Calung enda padan si mbaru i bas darehKu, si niamburken man gunandu lako pengalemi dosa. Bagelah perbahanenndu tep-tep kali diinem kam, lako peringet-ingeten nandangi Aku." Mari ras kita ertoto, ertoto kita. Pujilah Dibata, o tendingku, si kata lit bas aku, pujilah gelarNa si badia. Pujilah Dibata, o tendingku, ola lupa si mehuli si nibahanNa man bandu. Bagi dauhna kepultaken sirang ras kesunduten, bage pe dauhna i bas kita nari kelepakenta. Bagi ate bapa keleng man anakna, bage kal pe keleng ate Dibata man kalak si tutus man baNa. Amin. Perpulungen si kelengi Tuhan, bagi ndai enggo imomoken runggun, erkiteken keterbatasen ruang gerakta, enda kari sekali erdalan saja, si tama kari amplopta duana sekaligus bas kantong persembahenta. Janah kita nehken persembahan amplop guna persembahan khusus, lakon persadan bage pe persembahan umum. I bas kita nehken persembahan enda, Kata Dibata man banta maka nina, "O senina-seninangku, nginget perkuahte Dibata si mbelin, si isehkenNa man banta, kupindo man bandu, endeskenlah belandu man Dibata saja, selaku persembahan si nggeluh rikutken si ngena ateNa, sebab bage me arusna kam ersembah man Dibata, sue ras biakndu selaku mahluk si rukur." Rende kita, perlebe kari kam pertua diaken kami, si ertugas guna balik ku inganndu sekaligus nama persembahanndu. Bage pe petugas kolekte, persilaken kami guna ersikap. Ras semua kolektan, silakan bersiap untuk mengumpulkan persembahan kita. I bas kita nehken persembahenta, rende kita arah Kitab Ende-enden nomor 165, bait 1 kari ras perluna. Terpuji, termulialah gelar Tuhan. Arah lakon persadanta, terus pe ndai bas kita nehken persembahenta man Dibata. Tuhan Dibata si ersemulih man bandu kerina perpulungen, si enggo mereken si mehulina i bas paksa enda, pengarapenta tetap Dibata si masu-masu kita kerina. Mari ras kita ertoto kerna persembahen ras siapatta, ertoto kita. Isehken kami bujur man bandu Tuhan. I bas kami enggo banci ngelakoken kebaktin kami sendah. Atan pe i bas kami enggo banci ngelakoken lakon persadan si badia. Enggo taruhken kami, ntah pe enggo ipepulung kami persembahen kami guna Kam. Pasu-pasulah gerejandu, gelah banci makekenca bagi si ngena atendu. Pasu-pasu pe si lit denga ka i bas kami, segelah arah kiniliten kami pe ipuji ras ipermuliaken kami gelarndu si badia. La kami lupa ertoto Bapa kerna kerina perpulungenndu, baik orang tua kami si biak Saitun, senina turang kami Mamre Muria, anak-anak kami Permata KKR, bage pe kerina kami teman-teman kami serayandu pandita, pertua diaken, pertua diaken emeritus kami ras keluarga. Kerinana kami si lit i bas kepkepen GBKP Runggun Cengkareng enda. Kam si masu-masu kami, si mereken kesehaten kejuah-juahen man kami. Kam si engkelengi kami, si masu-masu usaha pencarin pendahin kami, si masu-masu jabu-jabu kami, si masu anak-anak seh ku kempu-kempu kami, seh maka arah si kerina termulia gelarndu. Bujur pe Tuhan, pasu-pasu tetap panitia Paskah kami. Pasu-pasu pe kami runggun gereja, si enggo melayani sendah ras perpulungenndu kerina, i bas bagian pelayanen kami, gelah arah si enda pe termulia gelarndu. Dung kari kebaktin enda Bapa, ilakoken kami acara kebersaman kami, i bas kami ermeriah ukur piga-piga pertandingen si enggo persiapken, gelah arah si enda pe jadi kemulianlah nandangi gelarndu si badia. Bujur Tuhan, mulih kami kari i bas paksana, Kam si masu-masu kami seh ku jabu-jabu kami sekalak-sekalak. Kami kari bas gelar runggun gereja, reh ku jabu perpulungenndu, erkiteken si sakit la ia ngasup reh ku gereja enda, e maka isehken kami kari bagin lakon persadan si badia pe, Kam si masu-masu kami. Termulia dage Kam Bapa, pagi reh ka kami ku bas rumahndu si badia enda, jam 7.30 berngi, gelah pulung ka kami i bas kebaktin Sabtu Pengharapen. Termulia Kam Tuhan, i bas Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Mari ras kita kerina tedis, seh kita i bas perpadanen man Dibata. Turang ras senina, perkuah ate Dibata si mbelin enggo sialoken. Jesus nggit jadi kahul man banta, gelah kita terkelin. Erkiteken si e, kita rutang sikeleng-kelengen i bas doni enda. Turang ras senina, kematen Tuhan Jesus e mereken usihen man banta i bas ermeteruk ukur, setia, ras nggit erkorban guna kiniulin nterem jelma ras doni enda. Turang ras senina, i bas kematen Jesus, kita enggo nggeluh i bas geluh si mbaru. E maka sipeteguhi perpadanenta man Dibata, arah Kitab Ende-endenta nomor 299, siendeken kari khusus bait sada saja. 299 bait sada saja siendeken, ngikut Tuhan kin atendu. kita melasken pertoton Tuhan ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i dur si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Bengketilah ku bas kegeluhenndu, sekalak-sekalak, cidahken kesetian ras ketutusen atendu, ngikutken si ngena ate Dibata i bas geluhndu. Guna si e alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siangayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin. Sikataken bujur man Tuhan, kebaktin Jumat si Mbelin, ras bage pe lakon persadan si badia enggo banci silakoken. Bujur man banta kerina si enggo ikut muat bagin i bas pelayanenta i bas kebaktin wari enda, ikataken kami bujur man banta kerina. E maka i bas pengataken bujurta man Tuhan, mari bengket kita ku bas paksa teneng, paksa teneng si benaken. Amin. Paksa teneng enggo dung, man bandu pendeta ras bage pe pertua diaken, banci sisalam-salamen kita i lebe-lebe pintu. Ya, selanjutna man panitia. Enca enggo kari kita sisalam-salamen, mis ka kita ku bas, sebab langsung enda sibenaken acara selanjutna. E maka man bandu panitia Paskah, mis kam ku jenda gelah banci iaturkenndu kerna acaranta selanjutna. Ya, untuk Untuk seluruh jemaat boleh masuk lagi ke dalam, duduk. Ambil tempat. jemaat yang masih di luar untuk masuk ke dalam. Panggilan untuk panitia untuk memberitahukan bahwa acara kita akan segera dimulai. Silakan duduk ke dalam. Acara kita sangat banyak hari ini. Dihimbau untuk kita on time. Silakan masuk ke dalam. Oke. Waktu sudah menunjukkan pukul 11.48. Untuk nomor peserta yang sudah dibagikan kemarin, bersiap-siap, hanya pesertanya saja, penonton di dalam. Penilaian kita ada dua, jadi diharapkan untuk mendengarkan tata cara penilaiannya. Segera masuk per sektornya untuk menduduki tempat duduknya. Sekarang. Iya. Iya. Enggak, ini sekarang, Kak, udah mau mulai. 1, 2, 3, silakan bersiap-siap. Nomor urut 1, 2, 3, silakan bersiap-siap. Dilanjutkan 4, 5, 6. Nggak tahu. Ya, lu cari tahu tempat lu. Nggak, ya udah, lu ganti asal. Kan lu berdua, kan? Ya, lu ganti baju. Lu ganti baju dulu. Oke. 11.50, 5 menit lagi kita akan menutup pintu. Para panitia boleh ditutup pintunya satu. Satu saja. Bang Daus, nggak usah di-zoom, Bang Daus. Kelihatan pori-pori aku. Daus, ah. Sektor yang ada di dalam menentukan hasil dari penilaian. Jadi untuk sektornya tolong dipanggil. Karena penilaian kita agak berbeda. Sepi nanti sektornya akan mempengaruhi penilaian. Jadi tolong pengurus PJJ-nya bisa di-chat untuk masuk semua, karena penilaiannya tergantung dari sektor itu sendiri. Silakan dipanggil ya. Mungkin di grup per sektornya boleh di, "Ayo masuk, ayo masuk," gitu ya. Betul. Iya, boleh. Dengan berat hati, 11.55 kami tutup pintu. Tidak ada yang bisa masuk kecuali yang fashion show. Jadi tolong yang masih kosong ini sektornya boleh dipanggil. Yang bisa menilai hanya di dalam ruangan ini saja. Di luar ruangan atau di mana pun nanti mereka berada tidak bisa. Karena penilaian hanya di dalam ruangan ini. Dan yang atas dan yang bawah yang bisa menilai. Silakan dipanggil sektornya. Panitia boleh dibantu untuk memanggil para jemaat yang di luar untuk masuk. Mamrenya belum terlihat ini. Saitun sudah ada, Moria sudah ada, KKR-nya sudah ada, Permatanya masih ada. Tinggal Mamre yang tidak terlihat. Nomor peserta 1, 2, 3 boleh berganti baju, menyusul nomor urut 4, 5, 6. Kepada seluruh jemaat, kami ingatkan kembali, untuk penilaian hanya yang boleh menilai yang berada di dalam ruangan ibadah, maupun di lantai satu ataupun lantai dua. Seperti itu. Jadi, untuk kepada seluruh jemaat, Kepada seluruh PJJ, boleh diingatkan kepada anggota PJJ-nya supaya masuk ke dalam ruangan ibadah, karena acara akan segera dimulai. Terima kasih. Kepada seluruh panitia, boleh dibantu untuk orang tua kami bisa diajak untuk masuk ke dalam. 11.55. Kita akan menutup pintunya ya. Untuk para panitia boleh bantu tutup pintunya. Yang bisa menilai berarti cuma segini ya, kesepakatan. Karena kita kenapa terburu-buru, karena ada lomba KKR. Satu, dua, tiga ganti baju, empat, lima, enam menyusul, silakan. Yuk, masuk yuk. Seluruh Yuk, pada seluruh jemaat, kita undang untuk masuk ke dalam untuk Shalom semuanya. Kurang semangat nih. Sekali lagi kita sapa. Shalom semuanya. Apa kabarnya hari ini? Luar biasa. Yes. Eh, kita doang yang semangat. Lemesnya kenapa ini? Apa karena ini kali ya, baru kedukaan melihat tadi Tuhan Yesusnya disambit-sambit kali ya? Iya. Di sini ada Maria dan juga Yusuf Kala. Yusuf Kala. Oke, sebelum kita memulai acara dan lomba fashion show kita, kita mau memuji Tuhan. Kita angkat lagu pujian Sukacitaku. Sukacita. Sambil bertepuk tangan. Adalah sukacita. Adalah sukacita di hatiku, di hatiku, di hatiku. Adalah sukacita di hatiku, diberikan Tuhanku. Aku bersuka. Aku bersyukur, bersukacita, kasih Tuhan diam di dalamku. Aku bersyukur, bersukacita, kasih Tuhan diam. Sebelah kiri, adalah sukacita. Adalah sukacita di hati. Di mana? Di hatiku. Di mana? Di hatiku adalah Yang kanan, jangan mau kalah. Yang kanan. Adalah sukacita. Di mana? Di hatiku. Di mana? Di hatiku. Adalah sukacita di hatiku. Diberikan tuh. Sekali lagi yang atas, jangan mau kalah. Adalah di mana? Di hatiku. Lagi. Di hatiku. Adalah sukacita. Diberikan tuh. Aku bersyukur, bersukacita. Aku bersyukur, bersukacita. Kasih Tuhan diam di dalamku. Aku bersyukur, bersukacita. Kasih Tuhan diam di dalamku. Oke. Oke, kita lihat dulu keadaannya. Ya, udah ada berapa nih, Kak, orangnya? Cek ombak kalian, now. Boleh, boleh, boleh. Kita lihat nih per sektornya nih. Yang heboh yang mana, kita coba lihat ya. Kita mau panggil per sektor. Sektor apa dulu nih, Kak? Yang paling muda bergairah. Sektor Epesus. Ih, beneran bergairah ini. Mantap, Kak. 100 jiwa lah ya, 100 jiwa masuk. Yang paling dekat dari Cengkareng. Sektor Tesalonika. Weh. Mirip-mirip lah ya, Kak, 100, 100 juga. Mirip. Wah, ada gerakan tambahan. Aduh. Sektor yang muda-muda kali ya, muda. Aduh, yang muda-muda yang mana, Kak? Yang muda-muda, sektor Pilipi. Aduh, gimana sih ini Pilipi, sepi banget nih, sepi. 120. Ulang kali ya, Kak, katanya ulang, Kak. Oke. Sektor Pilipi. Ya udah, emang biasa kayak gitulah, Kak, meriahnya. 52 lah ya. Sekarang kita mau ke sektor yang paling ini, Kak. Yang paling banyak makanannya tuh. Oh, apa tuh? Yang mana tuh, Kak? Sektor Kolose. Paling rame sih, Kak, Kolose. Rame emang ini. 2.500 lah ya. Kembali goceng. Apalagi yang belum disebut, Kak? Siapa lagi ya? Oh, sektor Jerusalem. Eh, mana, Kak, orang ke Jerusalem, Kak? Sekali lagi coba, Kak, sekali lagi. Sektor Jerusalem. Ya, 25. Sektor yang paling heboh biasanya ini. Sektor Roma. Enda ke. Ah, yang paling heboh malah yang paling menurun nih, Kak, jadinya nih, Kak. Biasanya ada tambahannya, kuku, kuku, gitu biasanya. Sekali lagi, sektor Roma. Ya, boleh lah, boleh lah, boleh lah, boleh. 22,5. Oke lah, masih oke, masih oke. Sekarang kita mau tes ombak lagi nih, Kak. Oke. Yang di atas. Yang di atas kali. Permata mana suaranya? Enda ada, Kak. Aduh, malu-malu ini. Ini kita panitianya Permata, Permatanya yang nggak ada. Makanya. Permata mana suaranya ini, Permata? Nah. Nah, ini dia. Makasih dipancing ya sedikit. Aduh, panitianya capek tadi habis cambuk semua kali kayaknya ya. Oke, boleh masuk ke dalam karena jam kita sudah mepet. Silakan masuk ke dalam, kita mau kunci. Sebelum itu, masih mempersiapkan kelompok sektor 1, 2, 3 sampai 4, 5, 6. Sekarang kita mau ngapain lagi, Kak? Kita angkat pujian. Boleh, kita angkat pujian apa nih, Kak? Yang semangat, yang ada gerak-gerakannya, Kak. Apa, Bang? Cui-cui, oke. Bangkit berdiri semuanya. Yuk, kita mau peregangan. Sebelum nunggu sektornya, peregangan. Let's go, let's go. Kita mau seperti anak KKR dikit lah ya. Kita angkat lagu pujian Cuit-cuit. Yuk, anak KKR boleh nyanyi yuk, Cuit-cuit. Ya, semuanya. Hey, hey. Cuit, cuit. Bikin tangannya gini. Cuit, cuit, cuit di dandang. Gini dong. Syalalala. Ikutin yang depan ya. Cuit, cuit, cuit di dandang. Lagi. Syalalalala. Karena Tuhan cinta saya, cinta kamu, cinta semua. Sekali lagi. Karena Tuhan cinta semua. Katakan apa? Percaya. Sekali lagi. Memuji Tuhan semuanya. Hei, asik. Kita angkat lagu pujian Cuit, cuit. Yang semangat. Cuit, cuit, cuit di dam-dam. Syalalalala. Sekali lagi. Cuit, cuit, cuit di dam-dam. Syalalalala. Karena cinta saya, cinta kamu, cinta semua. Sekali lagi, cinta. Karena Tuhan cinta kamu, cinta semua. Percayalah. Kita angkat pujian lagi, Kak. Kita mau landek-landek dulu nih, Kak. Kita mau angkat lagu Bila Roh Allah Ada. Iya, yang KKR boleh maju ke depan. Hei, hei, hei. Asik. Ayo sini, sini, sini. Oh, Allah. Bukan menari seperti Daud menari. Sekali lagi, bila Roh Allah ada di dalamku, bukan menari seperti Daud menari. Bukan menari, putar. Menari, bukan putar, putar. Bukan menari seperti Daud menari. Putar, bukan menari. menari. Landek kerina kita. Landek, ya. He, he, he. Dipersiapkan sektornya, boleh masuk ke dalam ya, karena pintu mau dikunci. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Bila Roh Allah ada di dalamku, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Ku kan menari, ku kan menari, ku kan menari seperti Daud menari. Asa. Salih gerbang. Sur, sur, sura. Terima kasih adik-adik KKR, boleh Ayo duduk kita balik kembali. Lagi, kita balik lagi. Duduk yang rapi ya anak-anakku. Ini Igrea. Rea. Oke. Semua boleh duduk dulu. Adik-adik boleh duduk kembali ke tempat mamanya. Oke, duduk ya. Jangan ada di bagian tengah kecuali kameramen. Oke. Silakan duduk. Kami panitia acara mau menginfokan untuk cara berjalan fashion show kita pada hari ini. Dan Boleh duduk dulu, Bibi, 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 mama-mamaku, si Mijilena, kundul lebe. Kundul, kundul kita kerina. Buat kami, panitia acara akan menjelaskan cara penilaian dan juga cara berjalan catwalk kita pada hari ini. Boleh panitia dibantu untuk nande-nande kita untuk duduk di tempatnya. Moria boleh duduk. Mamre boleh masuk, Mamre. Kami cuma melihat dua orang Mamre di sini. Gimana nih, Pendeta? Oh, banyak di atas, gila. Oi, haleluya. Udah ada berarti ya. Oke, silakan acara boleh maju ke depan, kita akan menjelaskan penilaiannya. Tutup pintu. Oke, kita Oke, ini dia dari teman-teman acara untuk menjelaskan penilaian kita pada hari ini yang akan dijelaskan oleh Kak Claudia Beru Ginting. Kita akan mendengarkan penjelasan penilaian pada hari ini. Mohon didengar, oke? Disimak. Silakan untuk jemaat kami. Untuk Kak Claudia. Oke, kenapa dari tadi panitia kayak heboh, "Ayo masuk, ayo masuk"? Karena kita yang di dalam ini juga punya suara untuk memberikan penilaian ke fashion show kita hari ini gitu. Nanti kalau kita di luar, kita nggak tahu apa yang terjadi di dalam dan kita nggak bisa menilainya. Seperti itu ya. Nah, untuk penilaian fashion show kita hari ini, kita bagi menjadi dua. 50% dinilai oleh juri kita, yaitu pendeta kita. Tepuk tangan dulu dong. Pendeta kita, Pendeta, ih, kamu. Ya. Pendeta Agustinus Ginting Manik. 50% nilai kita dari juri kita, yaitu pendeta, dan 50% dari penilaian dari kita semua yang ada di sini. Seperti itu. Caranya seperti apa? Ya. Nanti kami akan share link di grup jemaat. Minta tolong IT coba tampilkan linknya, apa, tampilan linknya gitu. Mohon didengar, mohon dibaca dengan seksama. Nah, jadi misalnya, tadi kan kita nomor urut 1 adalah sektor Roma. Roma tampil, nah, kita akan klik link ini. Setiap jemaat yang hadir di sini nanti ngikut arahan MC untuk mengisi link ini. Minta tolong buka, Bang. Jadi poin-poinnya adalah yang pertama ada kreativitas, nilainya dari 50 sampai 100. Kemudian yang kedua kepercayaan diri, poinnya 50 sampai 100. Dan yang ketiga itu kelengkapan, baik itu secara anggota fashion show seperti itu. Ya, jadi ini penilaiannya sama di semua sektor dan kita semua menilai semua sektor gitu. Jangan mentang-mentang nanti kalau aku Pilipi kan, ya udahlah Pilipi aja yang kunilai, nggak kayak gitu ya. Jadi semuanya kita menilai dan ya memang tidak menutup kemungkinan pasti sektornya dibikin nilainya tinggi ya kan, nggak apa-apa gitu. Tapi untuk sektor-sektor lain kita juga lihatlah kalau bagus, ya janganlah pula rendah kalian buat demi sektor kita yang menang seperti itu. Nah, linknya tetap sama, tapi kita punya tim IT yang sudah men-setting. Jadi penilaian hanya bisa dilakukan di sektor tertentu. Misalnya saat Roma, kita kasih estimasi waktu maksimum 5 menit ya, sekitar 5 menit. Menilai Roma hanya bisa di 5 menit itu. Kemudian masuk ke nomor urut 2 itu adalah sektor Kolose, cuma bisa menilai Kolose gitu. Jadi kalau nanti udah 10 menit kemudian kita buka link itu, link itu hanya ada nilai untuk sektor Kolose, sektor Roma nggak bisa lagi gitu ya. Jadi kalau tadi kita di luar kan kita nggak tahu nih sekarang udah sektor apa, kita juga nggak bisa menilainya seperti itu. Udah cukup paham orang tua kami? Bisa dipahami sejauh ini? Nah, nanti kalau misalnya bingung-bingung pun, panitia akan menyebar nih di sekitar sini untuk bantu orang tua kami, seperti itu ya. Kita mau tes dulu kali ya, tes ya. Oh, oke. Oke, mungkin boleh. Boleh dibuka grup jemaat, kita trial dulu, trial. Grup jemaatnya silakan dibuka. Dicontohin, Bi, karena wifi, kita kan pakai wifi. Kalau bersamaan takutnya nge-lag. Kita coba. Enggak, Bi, kami udah sepakat kemarin seperti itu. Kenapa nggak juri aja yang nilai, kan biar partisipasi kita kayak gitu kan, kita juga mau menilai nih usaha dari teman-teman kita, keluarga kita di GBKP Cengkareng seperti itu. Bisa sih tadi mau kita buat pendeta aja bisa, tapi mungkin kerinduan panitia biar kayak kita semua di sini ikut berpartisipasi seperti itu. Yep. Iya, boleh, Bi. Mau nanya ya, Kak, nggak tahu nanti tim IT-nya menangkapnya seperti apa. Misalkan di trip pertama kita kan 5 menit menilai. Itu jumlah audiensnya apakah sama dengan yang berikutnya? Kita kan nggak bisa memastikan untuk semua orang ini untuk mengisi. Jadi kalau misalkan bagusnya kalau mau ditentukan jumlahnya gitu. Jadi jumlah audiensnya sama. Jadi kalau di peserta nomor 1 yang ngisi 50, kalau sampai ke 6 harus 50. Oke, bisa kita jawab, silakan. Oke, kalau untuk menanggapi yang tadi Bibi Mama Kristi bilang, itu kita mengakalinya dengan rata-rata, Bi. Jadi meskipun jumlah orangnya beda, yang kita ambil adalah rata-ratanya. Oke. Oke, kami mau menjelaskan jadi ya. Gini, sentabi, kujelaskan sebentar ya. Jadi kami ini panitia ingin sekali ada partisipasi jemaat gitu. Karena kalau kita tidak buat seperti ini, ada kemungkinan penontonnya kurang nantinya. Nah, kenapa kami buat hanya yang di dalam ruangan ini saja yang bisa vote? Jadi jumlahnya akan tetap sama gitu. Jangan ada yang keluar gitu, teman-teman dan orang tua kami gitu. Dipastikan jangan ada yang keluar. Makanya fungsi kami ada panitia di depan pintu itu untuk tidak menghindari para jemaat untuk keluar. Makanya kami tadi menginfokan untuk para jemaat masuk ke dalam ruangan. Oke, gini. Seperti itu. Silakan, Pendeta. Oh, enggak. Riki, Bang Riki, Bang Riki. Seperti itu. Jadi kami himbau untuk para jemaat silakan masuk ke dalam ruangan karena kami ingin mengunci pintu untuk kita semua. Tidak ada yang bisa keluar. Oke, jadi setelah berdiskusi dengan pendeta dan panitia yang lain, kita akan menentukan jumlah pengisian kuesioner itu berdasarkan penampilan pertama. Semisalnya di penampilan pertama itu kita mendapatkan 50 partisipan, berarti di penampilan kedua, kalaupun ada 60 partisipan yang mengisi, itu kita cut off 10-nya gitu ya. Setuju ya semuanya ya? Oke. Oh ya, sama satu lagi, mohon kali teman-teman dan orang tua kami, sekiranya tidak mengerti boleh ditanya ke panitia. Jangan sampai nanti kita salah mengisi atau tidak sesuai dengan yang diinstruksikan oleh panitia. Bujur. Oke. Cek. Oke, sudah dimengerti? Oke, sekarang kita akan mencontohkan bagaimana cara kita berjalan seperti catwalk pada umumnya. Boleh di panitia ditutup pintunya, kiri kanan. Silakan ditutup, tidak akan dibuka lagi, sentabi. Silakan ditutup, kiri dan kanan. Kunci rapat-rapat, gembok kalau bisa. Ayo. Silakan panitia, mohon kerjasamanya. Kita akan mencontohkan ya, seperti apa sih cara berjalannya dan seperti apa sih ketika di depan nanti. Oke? Silakan masuk yang masih di luar, kami tunggu 1 menit. Sektor yang belum, silakan. Karena ketika kami tutup tidak bisa kami buka ya. Kesepakatan kita kan seperti yang tadi kita sudah bicarakan. Iya, makanya semua peserta yang belum ganti baju pun yuk masuk yuk. Kita mau discuss dulu nih terkait perjalanannya. Yuk panitia, ditutup yang belakang yuk. Let's go. Coba kita panggil ya. Sektor Roma angkat tangan, sudah hadir? Sektor Kolose angkat tangan. Pesertanya? Aduh. Pesertanya belum, Kak. Sektor Efesus angkat tangan, pesertanya? Pesertanya belum, Kak. Sektor Jerusalem pesertanya? Halah. Iya, betul, setuju. Sektor Tesalonika pesertanya? Oke, pesertanya sudah, Kak. Oke, sektor Kolose pesertanya? Peserta Kolose. Oke, kami beri waktu 5 menit. Kalau pesertanya tidak masuk, kita langsung mulai. Apapun yang terjadi. Ya, tolong kerjasamanya karena kita masih ada lomba KKR. Tolong para panitia boleh dipanggil sektor yang belum ada di dalam. 5 menit dimulai dari sekarang ya. Mungkin yang tidak fashion show mungkin boleh di atas, untuk pesertanya di bawah kali ya. Yuk, yuk, masuk dulu yuk. Ya. Iya, yang belum ganti baju pun masuk dulu aja yuk, kan masih ada peserta 1, 2, 3. Untuk peserta nomor 4, 5, dan 6 boleh naik ke atas, yang kita utamakan yang di bawah nomor urut 1, 2, dan 3 dulu. Nanti setelah itu, setelah nomor 1, 2, dan 3 telah tampil, akan bertukar supaya lebih hemat waktu juga untuk penampilannya. 1, 2, 3 di bawah, 4, 5, 6 di atas. Silakan. Oh iya. Untuk 4 menit lagi. Untuk nomor 4, sektor Efesus, 5 Yerusalem, 6 Filipi. Boleh langsung naik ke atas dulu aja. Ayo jemaat Tuhan yang dikasihi Tuhan, kita boleh pergerak jalan kita. Di tengah-tengah karena di dalam sudah tidak kondusif lagi. Silakan naik ke atas, silakan naik ke atas. 4, 5, 6 silakan naik ke atas. Roma, Kolose, Tesalonika. Kolose boleh di bawah, nomor urut 2. Kolose di bawah, nomor urut 2. Oh, di tangga nggak apa-apa, di tangga. Oh, kalau di tangga nggak apa-apa. Oke, aman. Nomor urut 3, Tesalonika. Silakan di bawah atau di tangga boleh. Intinya 1, 2, 3 dulu persiapan. Udah. Oke, dikosongin tolong. Jalan tengahnya dikosongin. Di jalan tengahnya dikosongin, Halo jemaat, orang tua kami. Ditutup pintunya yuk panitia, tolong. Tutup pintunya, tutup, tutup. Yuk, yuk, masuk dulu, masuk, masuk. Masuk dulu aja. Nanti mau fashion show. Yuk, jangan di jalan, yuk. Bisa. 2 menit lagi ya. Ayo, 2 menit lagi. Ditutup pintunya, panitia. Tegas aja, nggak apa-apa, panitia. Nggak apa-apa, panitia. Kenapa? Sepertinya kita harus tunjuk aja apa anggota tetapnya sebagai dewan juri tambahan tiap sektor. Jadi orangnya nggak ganti-ganti. Karena kalau kita harus batasi yang di dalam juga nggak mungkin, Dek. Misalnya kita enam sektor. Satu sektor itu 10 orang itu harus tetap diam di dalam, stay di dalam untuk sebagai polling. Jadi nggak ganti-ganti dan itu kuantitinya nggak akan berubah. Gitu. Misalnya dari sektor Kolose lima orang, dari setiap sektor lima orang, berarti 30 orang itu sudah wajib hadir di dalam. Kalau harus dibatasin seperti ini, membludak begini, nggak bisa. Terus sebentar lagi jam makan siang, otomatis orang akan lalu lalang keluar masuk. Ya, jadi kalau untuk stay di dalam semua, nanti ada yang berkurang setelah urutan mulai dari 3 sampai 6, pasti akan mengurangi jumlah nilai juga. Ini sedikit masukan, bujur. Oke, bujur. Iya, sesuai diskus kita dan kami sudah menyampaikan kepada setiap PJJ. Sebenarnya di hari H ini tidak ada nih, kayak diskus gini lagi nggak ada. Kita cuma melaksanakan. Kesepakatan kita 50 yang seperti tadi dibicarakan ya. Sudah? Tutup pintunya, teman-teman panitia. Yuk, beri tepuk tangan untuk kita semua. Tutup aja, nggak apa-apa, tutup aja. Oke, kita absen dulu kali ya, Kak, pesertanya. Boleh, silakan. Peserta sektor Roma boleh angkat tangan. Lanjut. Oke, peserta sektor Kolose boleh angkat tangan. Pesertanya, pesertanya. Oke, udah ada, Kak. Masuk. Peserta dari sektor Tesalonika boleh angkat tangan. Oke, ada. Peserta Tesalonika, oke. Peserta sektor apa lagi, Kak? Jerusalem boleh angkat tangan. Peserta, halo, peserta Jerusalem mana ini? Di atas, oke. Dan yang terakhir, masih banyak. Sorry, sorry. Peserta sektor Filipi boleh angkat tangan. Iya. Satu lagi. Efesus. Peserta sektor Efesus boleh angkat tangan. Oke, kita mau simulasi dulu, Kak. Simulasi. Iya, tutup dulu. Kok nggak ada yang tutup? Tutup yuk, kesepakatan ada yuk ditutup. Bisa ditutup. Ayo, musiknya boleh, Bang Riki. Oke, ditutup. Makanya pesertanya naik ke atas, Bibi, Bapak. Sentabi kal. Di atas kita masih kosong loh. Ke atas yuk, jangan stuck di situ yuk. Bergerak yuk. Oke, sekarang kita akan mencontohkan bagaimana ketika kita berjalan catwalk. Oke, untuk yang pertama, kita sambut catwalk dari Moria. Ini contoh ya. Ini contoh ya. Eci belum Moria kok. Selanjutnya, penampilan dari Mamre. Kanan, dari kiri ke kanan. Oke, silakan. Selanjutnya, Zaitun. Seperti ini ya perjalanannya. Sangat cocok seperti zaitun ya, Kak Ninda ya. Nah. Sip, asik banget. Selanjutnya, Permata. Mata. Boleh pakai gerakan tambahan, tapi dari sini jebret ke sana. Sekali lagi, jebret. Asik banget deh. Dan yang terakhir. Ih, kecil kali nih. K KR. Emang permen ya? Kan anak KKR suka makan permen, Kak. Oke, masuk. Oke. Oke, jebret. Jebret. Rapet. Merapat. Merapat. Oke, boleh pose lagi, pose. Jebret. Pose, pose, jebret, pose, jebret, pose, pose, jebret, pose. Jebret. Oke, sudah? Boleh keluar dari kanan ke sana. Situ kan? Keluarnya lewat sini. Seperti itu ya. Bisa dipahami? Ya. Oke. Oke. Jadi urutannya adalah Moria, Mamre, Saitun, Permata, dan KKR yang terakhir. Nah, itu kan contoh kami panggil. Tapi ketika sektornya maju, kami tidak panggil. Seperti itu ya. Jadi udah tahu urutan-urutannya. Gitu. Ketika maju juga udah tahu plannya kapan. Oke? Yuk. Kita mau mulai? Tutup, tutup, tutup. Untuk panitia boleh ditutup pintunya, kita tidak menerima apapun lagi. Langsung ditutup pintunya. Tutup, pintu. Tutup. Sudah ditutup. Kunci rapat-rapat, lem kalau bisa pakai lem tembak. Jangan lem tembak, Kak. Lem Korea. Tutup, Geraldo. Masuk. Geraldo. Heh. Impalnya wajar. Tutup, tutup. Ayo, Bang, ditutup, Bang. Ido, boleh tutup, Do. Oke. Sekarang bersiap-siap nomor urut 1, silakan. Silakan. Abang, ditutup pintunya. Oke, kita close ya. Wuhu. Oke, jadi dimulai dan diakhiri sesuai dengan instruksi MC. Jadi dimulai oleh MC dan ditutup. Oh, sorry, maaf. Penilaian mengikuti instruksi dari MC. Dan penutupan penilaian juga mengikuti instruksi dari MC. Kecuali peserta tidak boleh ada di tengah. Sekali lagi, kecuali peserta, hanya peserta yang boleh ada di tengah-tengah. Dan panitia, tolong untuk kerjasamanya para sektor. Dan cuman ada bagian inputin aja ya, IT aja, nggak usah ada yang lain. Tidak ada yang foto sektor lain kecuali bagian dari kami Pubdok. Oke. Kita sambut peserta nomor 1. 1. Oke, sudah bisa mengisi penilaian. Silakan merapat, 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 merapat. Silakan dipoto. Satu jua, jebret, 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 jebret. Oke. Sekarang kita buka di grup WA. Kita mau menilai peserta nomor urut 1. Silakan dibuka, dinilai. Yang tidak mengerti boleh tanya panitia, silakan. Panitia menyebar. Mungkin tim IT bisa tampilin barcode-nya. Sebentar, ayo tim IT boleh di-share. Barcode? Enggak ada barcode? Berarti hanya Yo, silakan menilai. Waktu menilai sisa 1 menit 35 detik. Untuk peserta nomor urut 1, silakan. Yang tidak bisa boleh dibantu. Silakan untuk pendeta menilai keseluruhan, silakan. Boleh berjalan pendeta. Boleh dipegang pendeta bahannya mungkin. Bahannya. Bahannya pendeta. Nah. 1 menit lagi untuk peserta nomor urut 1 dinilai. Silakan. Hei. Cek, cek. Yap. 50 detik lagi. Silakan yang belum bisa boleh. Yap. He. Hai. Hai, yali, yali. He. Ya. 20 detik lagi. He. Kita hitung mundur. 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Silakan nomor peserta 1 boleh keluar sayap kanan. Luar biasa. Ditutup ya panitia yang belakang ya. Wah, Kak, baru nomor 1 aja udah. Is, gong. Mantap. Ini gong. Gokil, gokil. Boleh dikosongkan lagi ruangan tengahnya, teman-teman. Dikosongkan lagi, kecuali tim IT, tim pubdo kami. Barcode emang nggak ada, Kak? Oke. Kami ngomong lagi ya. Pokoknya itu berganti kok, gitu ya. Oke. Informasi. Jadi yang ada di grup WA itu link yang sama, tapi sektor yang berbeda. Jadi ketika nanti dibuka pun bukan punyanya apa, sektor Roma tadi, ya. Jadi linknya cuma satu, itu aja. Ketika dibuka nanti sektor yang maju. Itu tim IT, urusan tim IT, oke? Bisa dipahami semuanya ya? Tanpa berlama-lama lagi. Kita sambut, Kak. Buka dari sekarang aja nanti. Kalau udah mulai penampilan, linknya tetap beberapa dari mereka tuh udah buka dari sekarang. Oke. Tapi ini Kak Claudia nyuruh instruksi sekarang buka linknya dari sekarang. Linknya tuh nggak bisa dibuka. Oke. Ya udah, udah, nggak apa. Oh, rata-rata ya. Oh, iya, iya. Sejauh ini untuk link yang mengisi link sudah 74 orang. Responden. Responden. Nanti kita akan lihat di selanjutnya, kalau seandainya 67 di nomor urut 1 kita akan kurangin 74 dan sekian. Ya. Kesepakatan ya? Oke. Oke. Ya. 74, sepakat. Oke. Oke. Yang tadi 74 suara ya, kita ingatkan sekali lagi 74 suara. Berarti secara nggak langsung 74 orang yang sudah membuka link itu. Maksimal. Oke? Oke. Sekarang kita mau tanpa berlama-lama lagi kali ya. Kita sambut aja, Kak. Nomor urut 2. Oke, nomor urut 2 dengan bahan dasar kardus. Silakan beri penilaian kalian. Dimulai dari sekarang, silakan dibuka grup WA-nya. Link masih tetap sama. Nomor urut 2, boleh dilihat, boleh dilirik. Jangan dipegang. Langsung kita menilai. Peserta nomor urut 2, boleh dilihat, boleh dilirik, jangan dipegang. Bahan antik. Bahan antik. Boleh dipoto, jebret, jebret, jebret. Cetas. 1 menit 20 detik lagi untuk menilai nomor urut 2. Silakan. Dengan bahan dasar kardus, mereka bisa membuat bahan-bahan yang sudah dibuat sedemikian rupa. Bisa dibuat baju, bisa dibuat rok, bisa dibuat pedang, bahkan salib. Boleh dipoto bersama juri kita? Dari bahan dasar kardus mendapatkan hasil kardus dan menjadi sayap-sayap impian kalian. Sayap-sayap cinta yang diberikan malaikat-malaikat pecinta Tuhan. Waktu menunjukkan 30 detik lagi. Bisa Bisa dinilai dari sekarang. Kalau tidak bisa di grup WA, boleh scan barcode yang ada di TV. Yo. 20 detik lagi. Kita hitung mundur dari nomor 10. Kak Eca. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Peserta urut 2, silakan boleh. Beri tepuk tangan untuk tim Kardus. Yes. Oke, sesuai kesepakatan awal, data yang sudah diterima IT lebih dari 74. Jadi, kami tetap mengambil data 74. Sepakat? Sepakat. Oke. Oke, tanpa berlama-lama lagi. Sabar dulu, Kak. Oh, boleh. IT menyiapkan lagunya dulu, Kak. Sudah siap, Abang IT? Apa? Penuh? Apa? Diginiin aja deh kalau enggak nih. Udah, oke. Oke. Kita mau panggilkan. Oh, terang kali nih kayak lampu. Agak mentereng gitu ya, Kak. Selain lampu yang ini itu juga terang. Bersinar dia. Apalagi bersinar. Ada Abang Bima di sana, Kak. Abang kita, abangku. Huh. Oke, tanpa berlama-lama lagi. Kita mau panggil nomor urut 3. Gua lupa. Gua lupa. Musik. Sabar, sabar. Sabar. Orang sabar disayang Tuhan. Ya. Timer mulai. Wuh, nomor urut 3 dengan bahan dasar plastik. Dikreasikan menjadi sebuah gaun merah. Yang ada birunya dikit, ungu. Dengan sentuhan bunga-bunga warna-warni. Selucu Kak Winda. Oke. Wuh. Ada juga seorang kapiten yang mempunyai topi besar. Tidak lain dan tidak bukan, seorang bapak yang memakai rompi berwarna hijau. Wow. Ada tulisan "Thank you" di belakangnya. Dan juga topi cembungnya. Asik. Berbahan dasar tutup ember, bukan nampan. Tapi beras. Dikreasikan sedemikian rupa menjadikan Mamre seorang kapiten. Silakan. Selanjutnya, berwarna-warni, mendeskripsikan orang yang dermawan, baik hati, dan tidak sombong. Wow. Menjadikan dress yang sangat cantik dan juga menawan. Seperti muda. Kembali layaknya 17 tahun. Iya. Landa. Boleh ke sini. Wuh. Suraren. Seperti muda dan bergairah. Betul. Layaknya anak muda 17 tahun. CEO telah datang dari negeri Cina. Wuh. Mempunyai banyak sekali mobil. Oke. Oke, mantap. Ambassador Gym yang ada di Summarecon Bekasi. Wuh! Menjadikan Abang Ginting, binaragawan yang berotot besar, berhati mulia. Selanjutnya, ada gadis kecil yang cantik rupawan, memiliki lesung pipit yang sangat dalam. Wow, gadis ini membawa sebuah adik. Adik, thank you. Ah, lucu sekali. Anakku. Labo dalih. Semua terjadi begitu cepat. Silakan merapat, para peserta, boleh merapat. Kita lakukan penilaian. Silakan dari untuk sekarang menilai bahan dasar plastik. Ada merah, kuning, hijau, pink, naon deui ya. Jangan lupakan thank you-nya, Kak Eca. Iya, thank you ada di belakang pundak Bapak. Thank you. Silakan menilai. Foto bersama juri. Silakan menghadap kamera. Jebret. Iya, boleh foto. 1 menit 20 detik lagi. Silakan menilai bahan dasar plastik yang sangat bagus menjadikan gaun-gaun. Ada rompi, ada dress, ada topi. Silakan dinilai peserta nomor urut 3. 1 menit berlalu. Silakan. Boleh gaya lagi kali. Boleh gaya. Pose, pose. Bang Bima, CEO. Boleh kali. Tangan Bima. Es. Ya, ya, ya. Itu berlebihan, Mas. Bima dari Guangzhou. 35 detik lagi. Didatangkan langsung dari Cina. Dari Guangzhou, Kak, Guangzhou. Oh, Guangzhou, beda. Karo-karo manik. Mereka sudah di sini sekitar 5 subuh untuk mengkreasikan. Oke, waktu tersisa 15 detik dari sekarang. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Silakan. Terima kasih. Lewat sini. Lewat sini, teman-teman, adik-adik gemes. Aduh, aduh, aduh. Aduh, gemesnya. Abang Bima dari Guangzhou. CEO muda. Oke. Nampaknya sudah siap di bagian tengah ini. Wow. Kita lihat. Oh, oh. Megar ya, megar ya. Iya, betul. Oke. Mau lagi nggak? Mau. Lagi apa? Apa kita? Apa sih? Mau lagi atau gimana nih? Hah? Oke. Gimana tim IT? Oke. Abang IT dapat requestan dari mama-mama kita. Lagu Karo katanya, Bang. Lagu Karo, Kak, katanya. Oke. Sabar, sabar kita semua, sabar. Sabar, sabar, sabar. Apa? Kalau pakai musik ini, pakai gua musik ini gimana, Ki? Jangan, udah, Kak. Oke, ada kesalahan teknis sedikit. Tanpa berlama-lama lagi, kita sambut peserta dengan nomor urut 4. Tepuk tangan. Peserta nomor urut 4 membuat dari bahan dasar koran. Dikreasikan menjadi sebuah gaun yang indah, yang bergelombang, 10 gelombang kanan dan 10 gelombang kiri. Itu bisa genjot ya. Sur, sur, sur. Naik turun dia, naik turun. Selanjutnya. Hei. Wuhu. Dengan bahan dasar koran bisa menjadikan rompi yang sangat unik. Wow. Indah seperti yang makai. Banyak tulisan di sini. Ada cegah perusahaan nakal. Aduh, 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 aduh. Bisa masuk. Bisa naik turun seperti baju Moria yang sedang viral. Ada OCBC, apa itu? Silakan, selanjutnya. Zaitun kita. Hei. Wow. Memiliki tas dengan bahan dasar koran. Mengkreasikan seperti tas dengan harga 500 juta. Koran yang Balenciaga X Louis Vuitton. Koran yang dipakai yaitu adalah brosur Indomaret. Banyak sekali cemilan di sana. Ada Vision Flake harga 14.000. Wow, sekarang Louis Vuitton ada Vision Flake ya? Ya, ada Rinso dengan harga 20.000. Wah. Boleh Bunda dibeli, Bunda. Ayo, iya, Kakak, susunya. Susunya boleh. 5 ribuan aja. Selanjutnya, Wah. Permata mengkreasikan tas selempang. Yang cocok untuk anak kuliahan seperti Kak Eca. Bisa dipakai KP. Betul, PA. Sekolah minggu. Dan juga apa? Koran yang dipakai dari 1955. Oh, jangan dilupakan, Kak. Sendal juga, Kak. Ada sendal dipakai adik Permata. Wow. Merupakan bahan dasar koran. Selanjutnya, adik yang sangat gemas memiliki sayap, sayap cinta yang bernama Bia. Wow. Iya, dikreasikan sedemikian rupa, menjadikan sayap-sayap kupu-kupu seperti Bia. Dan juga bando yang menunjukkan citra Bia. Silakan merapat. Kita mulai penilaian kita. Di 2 menit, silakan. Dari sekarang. Dinilai peserta nomor urut 4. Silakan dipandang, dilihat, jangan dipegang. Berita terkini. Silakan untuk juri kami boleh colek-colek dikit korannya. Luar biasa. Kreasi sekali. Peserta nomor urut 4 ini mendeskripsikan orang-orang yang sangat cekatan, kreatif, inovatif, cantik. Namanya Bia, Pendeta. Beru apa, Bia? Iya. Silakan. Masih, waktu masih bergulir. Boleh foto dulu dengan pendeta kita. Iya. 1 menit lagi untuk voting. Ya. Asik. Silakan. Ya. Ya, boleh dipandang, boleh dilihat. 50 detik lagi, masih boleh. Berputar-putar boleh kali. Enjoy aja, enjoy. He. Waktu tersisa 30 detik lagi, Kak Eca. 30 detik berlalu. Silakan di-voting, dinilai. Wow. Yo. Oke. 15 detik lagi. Yo. Kita hitung mundur dari 10, Kak. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Beri tepuk tangan untuk nomor urut 4. Silakan, Bia. Wow. Wuh. Ini apa ini, Kak? Jatuh kardusnya. Halo, tolong, ini punya siapa? Punya kamu nggak sih? Enggak, punya aku. Oh, Kolose katanya ini orang. Oke, aduh, cerah kali ini juga. Silau men kalau ini. Agak mentereng ya, Kak. Ini sektor apa ini, Kak? Nggak tahu, aku nggak kenal ini. Warnanya biru merah gitu, kayak nggak masuk. Coba. Tapi tetap bagus ya. Langsung kayaknya. Tanpa berlama-lama, Kak, lama ya kita ya. Kita mau panggil nomor urut 5. Nomor urut 5. Dengan tas kreasi kopi Kapal Api. Dan permen Kiss yang ada di bandonya dan juga di telinganya. Timernya tolong, Abang IT. Timernya silakan. Memakai tas Kapal Api tanpa gula. Apalagi ini dikuat. Oh, PJJ. Wow, KEE. Sangat menunjukkan seorang singer ya, Kak? Iya, singer sekali ya, Bunda. Iya. Boleh dilihat, jangan dicolek. Silakan. Tas Kapal Api melambangkan kapal dan api. Halo. Iya. Oh, mau dijemput suaminya, Seorang bapak yang memakai rompi Indo Cafe. Wes. Wow. Om Bes. Om Bes. Indo Cafe, Cafe Mix. Oh, ada drama. Wow. Ada dramanya, teman-teman. Semuanya, let's go. Sang CEO menjemput sang Dewa Putri. Dari Guangzhou lagi, Kak. Silakan. Masih dengan bahan yang sama. Ele, ele. Wow. Ini bukan sembarang kacang, tapi kacang kulit yang diimpor dari Medan Deli Tua. Banyak sekali, ada Ciki Como, ada Taro. Taro, ada crunchy, ada kotak. Iya. Halo. Wow, banyak sekali kreasinya. Wow. Dan tidak lupa antingnya, teman-teman. Dari permen Kiss. Beratnya 5 kilogram setiap kuping. Selanjutnya. Wow, ada seorang permata. Oke. CEO dari Surabaya. Wow. Didatangkan langsung dari Surabaya. Oh. Sangat ganteng bukan? Adek siapa sih? Adek Kak Pebi. Selanjutnya dari KKR kita. Dari Miss Universe. Sangat cantik. Wow. Lipstiknya juga sangat cantik, seperti orangnya. Ini konsepnya India atau Betawi? Betawi X India mungkin, Kak. Iya, soalnya di sini ada, di sini juga ada. Terlihat ada rumbai-rumbainya. Tetap dari kopi dan juga permen dan juga sayap-sayap. Oh, bisa menyala. Menyala, adekku. Wow, Tania sekarang punya sayap. Wow, boleh merapat, Bibi, Bapak, adik-adik. Kita mulai. Boleh dijepret dulu. Didatangkan langsung dari negeri Paman Sam. Boleh dilirik, Pendeta, boleh dilihat. Asik. Silakan untuk menilai 2 menit dari sekarang. Silakan. He. Isinya berat karena ada KEE di dalamnya. Bukan emas, bukan sulap. Tapi KEE. Iya. Silakan boleh pose-pose dulu, masih lama. Pose, pose. Iya, boleh goyang-goyang. Iya, iya, silakan. Iya, Bapak dapat memuji Tuhan. He. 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 Masih berjalan waktu 1 menit 20 detik lagi. Oke, jangan lupa penilaian kita. Buka handphone, silakan di-voting. Penilaian kita tinggal 1 menit. Penilaiannya dibuka semuanya sama rata. Hayo, hayo, hayo. Yuk, sama rata. Abang Abel. Dibuka, dibuka. Jujur. 50 detik lagi. Silakan dibuka handphonenya. Tanpa terkecuali kita. Dinilai. Silakan dinilai. Peserta nomor urut 5 mempersembahkan kantong plastik bekas kopi, makanan, permen. Yang mau beli anting 5 kilo boleh langsung ke Ribu. Nomor ada di bawah ini. Silakan. 20 detik lagi. Ya. He, he. Masih berjalan. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Silakan keluar. Sudut kanan. Oke. Ya, jangan lupa dikembalikan kepada orangnya. Betul. Luar biasa. Wow. Keren-keren banget sih. Sekarang kita mau sambut, Kak. Nomor terakhir. Penutupan dari nomor urut sekian. Aduh, capek juga ya. Agak capek, tapi kita napas dulu. Gak apa-apa. Kita sambut peserta dengan nomor urut 6. Ya. Wow. Ya. Dengan bahan dasar daun dikreasikan menjadi sebuah tudung dan dihiasi dengan Cina dua-dua. Dan tomat hijau dan merah. Sangat pedas jika dipegang. Tapi jika dirasa sangat enak. Bisa dikreasikan menjadi makanan siap saji. Ada uis nipis ya ternyata, Kak, yang sebelah apa ini? Sebelah kanan. Sebelah kanan. Iya, iya, iya. Iya. Dengan bahan dasar tumbuh-tumbuhan. Jika Anda memakai ini, bisa tumbuh di badan kalian. Untuk sekarang yang ingin menikah, bisa menggunakan tudung dari daun pisang. Bibiku. Jika ingin tudung, boleh pesan di sektor Pilipi. Wow. Dan juga ada bulang-bulang yang dipakai. Menggunakan daun pisang juga, Kak Eca. Tidak lupa menggunakan daun bawang. Dan juga gelangnya dari apa itu? Rimbang. Iya. Tidak lupa cabai di tengah-tengahnya sebagai dasi. Selanjutnya. Ada. Masih dengan cabai. Emang sektor ini sukanya pedas-pedas. Dengan Wow, kacang panjang. Wow, sangat panjang. Sepanjang silet. Iya. Wow, wow, wow. Bahan dasar diambil dari Pasar Cengkareng. Dan yang juga dibeli subuh tadi malam. Besok, tadi malam, betul, Kak. Jam 2 subuh mereka belanja. Selanjutnya. Selanjutnya, ada permata kita menggunakan sayap-sayap impian. Sangkuriang. Wow. Langsung dari Menceng, jauh-jauh. Kayak Gatot Kaca jatuhnya, ya. Wow. Iya. Wow, wow, wow. Jika kambing mendekati akan dimakan. Wuh! Anak siapa ini? Anak siapa? Tolong ambil dari Guangzhou. Selanjutnya, terakhir. Maju, dari silakan. KKR kita. Masih dengan daun-daunan. Sayap yang dikreasikan dengan daun palma. Yang diambil dari gereja. Betul. Oh, tidak, tidak. Jangan marah. Mohon maaf. Mohon maaf. Kalung dari rimbang lagi. Iya. Di bawahnya bisa dilihat, roknya dibuat dari bekas daun pisang. Bekas tempe nggak sih? Hah? Enggak ya? Cengbeng. Oh, tempe. Boleh merapat. Pose-pose, silakan. Pose-pose. Dinilai. Untuk jemaat kami, silakan menilai. Dinilai. Untuk nomor urut 6. Boleh dipegang, jangan dimasak. Boleh diambil, tapi jangan dimasak. Iya. Oh, ya. Maaf. Ya. Silakan menilai untuk jemaat kami yang terhormat. Daun sirih. Wow. Diambil langsung dari Medan Deli Tua. Jangan Medan Deli Tua, Kak. Pancur Batu. Pancur Batu. Dekat Simalingkar B. Laucih. Laucih. Boleh bergaya, boleh berpose. Foto dengan pendeta. Satu, dua, buncis. Satu, dua, tiga, Cina. Setelah ini boleh dimasak ya, udah lapar. 1 menit lagi penilaian akan segera ditutup. Yuk. Silakan kepada jemaat untuk menilai. Silakan 50 pose. Detik. Pose-pose boleh kali, goyang-goyang kali. Iya, iya. Jika Anda ingin memesan tudung, Gunawan Suardiman. Terbuat dari bahan-bahan pilihan yang diambil langsung dari Pasar Cengkareng. Sangat estetik, bukan? Wow, Epin sangat terlihat jelas di TV. Masih 20 detik lagi. Hayo. He. Sur. He. Sur. Loh. 15 detik berlalu. Last minute. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Kita semua, silakan. Boleh di kanan. Lihat kanan, Bibi. Sebelah sini bibiku yang tercantik. Ah, agak berat tudungnya ya? Iya, berat. Agak berat, tolong dipegang ya. Iya, berat itu. Jatuh nanti kena pala kita. Luar biasa ya penampilannya ya. Kami panitia memberikan waktu cuman beberapa minggu, tapi bisa dikreasikan sedemikian rupa. Sangat, sangat bagus. Beri tepuk tangan untuk kita semua, luar biasa. Oke. Dengan ini kami nyatakan, kami pamit undur diri. Oh, belum. Belum. Oke, untuk penilaiannya masih disaring lagi oleh pendeta kita dan diumumkan di hari Minggu. Jadi, untuk para peserta boleh menunggu deg-degannya di rumah, ntar aja lah ya, di rumah dulu aja ya. Ya, yang kenapa? Doakan Toto kena Toto katanya. Jadi gitu ya, kita akan umumkan di hari Minggu dan kita lomba-lomba lagi selanjutnya di hari Minggu. Seperti itu ya. Betul. Dan untuk anak KKR kita, jangan lupa hari ini kita lomba. Ya. Oke, mungkin segitu aja rangkaian acara lomba fashion show kita. Fashion show kita pada siang hari ini. Terima kasih untuk ketersediaannya para jemaat untuk mengikuti acara kita. Sebelum kita pulang, boleh? Boleh kita. Iya, kan ini nguduk. Ya, dan sedikit pengumuman untuk besok kita mulai ibadah di jam 19.30. Malam. Ibadah kita konsep dengan meditatif dan juga kepada jemaat kami himbau untuk datang tepat waktu, tidak terlambat. Dengan baju? Dengan baju nuansa navy dan atau ungu. Biru dan juga ungu. Ya, boleh betul. Biru, boleh ungu. Boleh sama-samanya biru. Tapi jangan warna pink. Gitu. Oke, mungkin penutupnya boleh Kita tutup dengan doa. Pendeta? Pendeta mungkin untuk atau doa. Oh, Kak Ninda, ayo Kak, doa. Oke. Ya, sekali lagi tepuk tangan untuk MC kondang kita. Egia, rimpal Kak Eme. Wih, cocok ya. Jadi, bagem si aturken anakta Permata ri, artina la pe bagi ukur kal kerina, bagem, sunda kal ndu meriah-meriah nge enda mekin bas kebersamaan. Sabar kita nimaisa, kita kang de menilaisa mekin kami ka sebagian. E maka sope kita mulih, makan nanti kita di tempat biasa. Tempat biasa ya kan, di rumah masing-masing. Minggu kari maka enggo siapken panitia. Jadi mari ras kita ertoto, toto kita. Bujur Tuhan, enggo dunge kami sada bagin dalam rangka memeriahken Paskah kami, lomba fashion show. Luar biasa, kerina ersikap, terpuji termulia Kam, i bas enemna sektor. Situhuna enda dalam rangka memeriahken, bukan soal siapa juara, tapi kami semua mau memberikan sukacita dalam kebersamaan kami. Karena tetap yang juara adalah Tuhan yang mengasihi kami dalam kehidupan kami. Kerina kelatihen-kelatihen sektor ras panitia pe, Kam ka si masu-masu dingen si ngkelengisa. Termulia Kam Bapa, iterusken kami acara guna pertandingan anak-anak kami KKR, i bas gelar Yesus kami ertoto man bandu. Amin. Ya, terima kasih Pendeta. Selanjutnya anak KKR. Oh, masih mau nonton ya orang tua? Ih, makasih ya. Yuk, KKR boleh masuk. Anak balita, batita, kecil, remaja, tanggung. Silakan. Dan untuk orang tua kami, kami himbau untuk naik ke atas. Hanya anak-anak kami yang ada di bawah. Anak-anaknya di bawah, mama-mamanya di atas. Di atas. Panitia boleh dibantu ya adik-adiknya ya. Makan dulu katanya, Kak. Sempat gak ya? Nggak bisa, Bi. Lanjut kita ya. Sentabi. Yuk, panitia boleh dibantu, kalau mau nonton boleh banget. Kami Tapi di atas dengan senang hati untuk ditonton oleh jemaat di atas. Silakan adik-adik boleh masuk. Hadiahnya sangat dar der dor. Anak tanggung, panggilan untuk anak tanggung. Silakan masuk ke dalam ruangan. Panggilan untuk anak remaja, silakan masuk ke dalam ruangan. Panggilan untuk anak kecil, masuk ruangan. Balita batita, masuk ruangan. Let's go. Jam berapa tapi? Berapa lama kira-kira? CTA palingnya 30 menit. 1 jam lah paling banyak. Enggak, CTA kami kan di sini di bawah.